Kambakengurukire inshuti banywanyi bacu mukomeje kumviriza ibiganiro n'amakuru byacu muhereye ijyaniro ku migabane y'amakungu yakuri abahere mu karere k'ibiyaga binini reka namwe muherenga mu gihugu cy'u Burundi mu makomine agiye atandukanye. Igenekerezo rya 22/2/2024 ubundi tukaba tugarukanye amakuru atosoye yaba yatojwe n'abamenyeshamakuru bacu baherereye ijya nino cyane cyane nka mwaje gufyonda sabone kutarabikora amanuka munsi y'iyi video uracubona ijambo sabone ufyonde ko uracubona akazoya nyine ufyonde ko amatuje turabana amakuru tukugeza kuri imbonesha kuri imwe rudende ibagezaho amakuru yizewe gatanu kuri gatanu ndetse n'amakuru yagiye acukumburwa dore ko twifatanya n'abamenyesha makuru itsinda rigari cyane riri hirya no hino mu karere k'ibiyaga binini mu makomine agiye atandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi aho riba ryegeranya amakuru turagenda atubageza nk'uko kandi mumaze kubimenyera amakuru yacu akibana muri politike diplomasi ndetse n'umutekano mu karere k'ibiyaga binini. Bahaye ikaze muri aya makuru munyemere twababwira ingingo z'ingenzi aya makuru yacu ariyibandaho. Turaza kugaruka ku rugendo ruri gutegurwa umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame azahuramo na Antoine Felix Tshisekedi perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Turaza kubigarukaho muri aya makuru ese turebe byahindura iki kuri urugamba ruri kuba muri Kongo mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi dore ko bari kwibaza ese bizatanga ikintu uwuhe musaruro ese uku guhura bisobanuye iki. Turaza kubigarukaho turaza kubabwira ko kandi Ligue iteka umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu ngaha mu gihugu cy'u Burundi wagaragaje imibare ya nyayo mu by'ukuri yabishwe n'ibi bitero bya Red Tabara yagabye hano Bubanza mu ntara ya Bubanza. Ibi byose nibyo turaza kugarukaho muri aya makuru dore ko leta mvyeyi iyobowe na Nyico General Major Evariste Ndayishimiye imibare yagiye igaragaza naho ihuriye n'ukuri. Ukuri rero turakuzanye turaza no kubabwira kandi ku mirwano iri kubera mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho turarebera vyinshi ahangaha mu gihugu cy'u Burundi. Kandi abakenyezi babiri bo mu mugambwe seneri banyurujwe bakaburirwa irengero bamwe bakaba bari kuvuga ko barungitswe mu bubohero. Ibi byose nibyo tugiye kugarukaho muri aya makuru ndetse n'ibindi byinshi tugiye tubafitiye ngaha kuri Burundi News TV dore ko twiyemeje kubagezaho amakuru ari kuvugwa ijya nino ndetse agezweho ari breaking news aba update mu by'ukuri agezwe ngaha mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tudatebye rero twareba tukabumbura page y'aya makuru ya mbere munyemerere aya makuru tuyahere kuri iyi ngi ibitero by'umuhari Red Tabara ikaba yaragabye ibitero ngaha mu gihugu cy'u Burundi byabereye i Buringa bikaba biri kuvuga ko kuri 25 Ruhuhuma aribwo ibi bitero byagabwe ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ariko kuri ibi bitero abaguye muri ibi bitero ndetse n'abakomeje kugenda bavugwa na leta mvyeyi yowe na General Major Evariste Ndayishimiye mu by'ukuri imibare yagiye igaragazwa bikaba atari ukuri ndetse bikaba biri kuvugwa yuko no guhishira imibare ya nyayo yaguye muri ibi bitero. Ariko Ligue iteka ngaha mu gihugu cy'u Burundi umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu ngaha mu gihugu cy'u Burundi wagaragaje imibare ya nyayo ngaha bivugwa yuko rero ngo haguyemo abasirikare 9 bose ni mu gihe leta yo yari yaravuze ko ari abasirikare ari umusirikare umwe. Ibintu bikomeje gucangana ngaha mu gihugu cy'u Burundi dore ko leta mvyeyi ikomeje gukora amanyanga agiye ari menshi dore ko kandi igaragaza ko abasivile n'ubundi baguye muri iyi mirwano ari benshi cyane ugereranyije nabo leta yavuze. Ahangaha ngo harimo abasivili 10 ndetse n'abasirikare 9 b'u Burundi bakaba bose baraguye muri iyi mirwano nk'uko Ligue iteka yagiye ibivuga. Umuhari wa Red Tabara ubarizwa mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bukaba bukomeje kwibasira igihugu cy'u Burundi ndetse no gukomeza gutera ibitero shuma hano muri Bubanza mu burengero bw'igihugu cy'u Burundi. Ibitero n'ubundi byagabwe n'umuhari wa Red Tabara ngaha mu gihugu cy'u Burundi bikaba biri kuvugwa ko rero birimo amanyanga menshi cyane. Bamwe rero bakaba n'ubundi bari kuvuga ko n'iyi mibare yatanzwe atariyo bivanye n'uko umuhari wa Red Tabara n'ubundi ngo wivuganye benshi ugatwika imodoka ndetse n'amazu ngaha muri Bubanza. Ni ibitero n'ubundi byabereye Buringa kuri 25 Ruhuhuma muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza
mu burengero bw'Uburundi. Iriya iteka rero ikaba yavuguruje leta mvyeyi iyobowe na General Major Evariste Ndayishimiye. Ni amakuru akomeje kujya hanze ari menshi bivanye n'uko uyu wa Red Tabara n'ubundi bikomeza kugenda byikekwa ko ngaha n'ubundi wakongera ukagaruka hano mu gihugu cy'u Burundi ugahita utera igihugu cy'u Burundi vuba na bwangu. Ni amakuru akomeje kugenda atugeraho. Munyemerere tujye ku ngingo ikomeye cyane aho biteganyijwe ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame ngo azahura na mugenzi uyoboye Congo Antoine Felix Tshisekedi n'ubundi bakagirana ibiganiro. Benshi mu basenguzi mpuzamahanga mu bya politike bakaba bari gusesengura kuri urugendo biri kuvugwa ko rwateguwe kandi abaperezida bombi bazahura gusa ku butumire ndetse no gukomeza kubunga kw'ibihugu bakomeje kunga ibi bihugu bibiri. Bamwe rero bakaba bari kwibaza batese ibi ngibi byagira ni iki byatanga cyangwa se n'uwuhe musaruro byatanga ku makimbirane ari hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni mu gihe igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyo gishinja u Rwanda gufasha uyu muhari wa M23 mu gihe u Rwanda rwo rubihakana rwivuye inyuma rukavuga ko ivyo ngibyo atari byo ndetse batafite inyungu n'imwe mu kuba bateza umutekano hano mukeya mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni mu gihe Congo yo ikomeza kugenda itanga ibirego dore ko mu minsi ishize Antoine Felix Tshisekedi yagaragarije amahanga ko u Rwanda ari rwo n'ubundi rukomeje kumubuza amahoro mu gihugu cye cya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo. Bakavuga yuko rero ngo ari RDF ni igisirikare cy'u Rwanda ngo gikomeje kujya hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ariko u Rwanda rwo rubihakana rwivuye inyuma ndetse rukavuga ko bariya ari abakongomani nubwo bakomeza kugenda bitirirwa u Rwanda bivugwa yuko ngo ari abanyarwanda n'ubundi bari kubuza umutekano ndetse no gutera igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Si rimwe si kabiri iki gihugu cya Congo n'ubundi kikomye iki gihugu cy'u Rwanda bivugwa yuko iki gihugu cy'u Rwanda ari cyo M23 ngo gikomeje gutera inkunga uyu muhari ndetse Antoine Felix Tshisekedi akaba adashidikanya avuga yuko ngo aba ari abanyarwanda n'ubundi bakomeje ngo kuba bakwerekera hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ikintu cyose kibereye hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, leta ya Congo yo ihita ivuga ko tayari ari u Rwanda, ibintu u Rwanda rutera utwatsi rukavuga ko kandi ibyo ari ukuba abasebya igihugu cy'u Rwanda. Urugendo rero benshi bakaba bari kwibaza batese mu gihe Antoine Felix Tshisekedi atemera ko abangaba ari abakongomani, M23 ari abakongomani, bizatanga iki dore ko u Rwanda rwo rutemera ko bariya nabo ari abanyarwanda? Ni mu by'ukuri ahangaha abasesenguzi mpuzamahanga mu bya politiki bakaba bakomeje kuvuga ko ahangaha bisaba ko umwe muri bo yemera akavuga ko bariya ari abe kugira ngo ibiganiro bibe byashoboka. Abanyepolitike n'ubundi bakaba bakomeje kugaragaza ko ibi biganiro nta musaruro bizatanga, cyane cyane ingingo bagenda bashingiraho nuko Antoine Felix Tshisekedi nimba atemeye ko bariya ari abakongomani ndetse abaho ibyo bifuza, dore ko M23 binyuze mu muvugizi wayo Bertrand Bisimwa yatangaje ko icyo bagwanira ari ukwishyira ukizana hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse no guhabwa uburenganzira nk'abandi bakongomani, bagahabwa ibyangombwa ngo nicyo bagwanira ndetse no kuba bari guhonyora FARDC ndetse n'indi mitwe yagishinzwe na Antoine Felix Tshisekedi harimo Wazalendo yahagarika guhonyora uburenganzira bw'abaturage ndetse no guhotera abaturage ba Congo n'ubundi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Abo ngabo bakaba bahohoterwa bikomeye cyane, bakaba bakorerwaho iyicarubozo cyane cyane aho mu bwoko bw'abatutsi. M23 rero haba Laurent Kanyuka, Bertrand Bisimwa, Major Wiringoma bakaba bakomeje kugaragaza ko iri hohoterwa rikorwa na leta ya Congo ribaye ridahagaze nabo ntibazahagarika intambara ndetse no gukomeza kurwanya iri hohoterwa riri kubera mu gihugu cya Congo. Ni mu gihe Congo yo ivuga yuko iryo hohoterwa ridahari ndetse ngo ari ibinyoma n'ibyaha bari kwagirizwa bishingiye ngo kuri politike. Nyamara abasesenguzi mpuzamahanga ndetse n'abanyamakuru bagiye batandukanye bahanze ijisho hara mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi
Demokarasi ya Kongo uko bagenda batangarizwa n'abaturage cyane cyane abanyamakuru bacu baherereye hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bagenda bagaragaza amakuru akomeye cyane bavuga yuko ibi ngibi ari impamo aba baturage bagenda bahohoterwa bya hato na hato bivanye n'uko aba baturage n'ubundi bakomeza kugenda bashinja wazalendo ndetse n'igisirikare cya leta FARDC gukomeza kubahohotera, by'umwihariko igisirikare cya FARDC dore ko aricyo gikomeza kugenda gitanga amabwiriza ngaha mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wazalendo ibe yahohotera abaturage. Nuko rero benshi n'ubundi bakomeje kugenda bibaza kuri uru rugendo ruzahuza umukuru w'igihugu cya Kongo Antoine Felix Tshisekedi na nyakubahwa Paul Kagame uyoboye igihugu cy'u Rwanda, perezida w'igihugu cy'u Rwanda, dore ko yumvikanye avuga ko n'ubundi ibibazo ari iby'abakongomani bakwiye kwicara bagakemura iby'iki kibazo kiri guteza umwuka mubi ndetse n'imigwano iri kubera hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'ubundi benshi bakomeje kwibaza kuri uru rugendo bavuga yuko ibi ngibi byazanye impaka nyinshi, ni mu gihe kandi bamwe bari kubona ko ibi biganiro ntacyo bizahindura ndetse nta n'icyo bizatanga, kubera ko haba u Rwanda ruhakana ko rudafite abasirikare hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse n'ubutegetsi bwa Antoine Felix Tshisekedi bukavuga yuko abangaba atari abakongomani ari abanyarwanda. Ubwo rero bikaba bikomeje gucangana. Murabizi ko iki gihugu n'ubundi cya Kongo gifatanyije n'igihugu cy'u Burundi mu kuba baravuze ko byatinda byagera bazahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ndetse bazatera u Rwanda umwanya ku mwanya, mu gihe Antoine Felix Tshisekedi we yeruye akabivuga, ndetse n'igihugu cy'u Burundi nticyariye iminwa igihe nyiricubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yavuze ko bagomba gutabara abaturanyi uko byagenda kose igihugu cya Kongo, bavuga ko cyatewe, ari nayo mpamvu igihugu cy'u Burundi ngo cyoherejeyo ingabo. Gusa ku makuru ari kugenda atugeraho ngaha kuri Burundi News TV dufise nuko n'ubundi abasirikare b'u Burundi bakomeje kugwa mwiramigwano iri guhanganisha umuhari wa M23 ndetse n'igisirikare cya leta FARDC, bakaba bakomeje n'ubundi kugwa hariya muri iramigwano iri kubera hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bikaba bikomeje guhangayikisha benshi mu bene gihugu ndetse n'abari hanze y'igihugu n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, bavuga ko ingabo z'u Burundi n'ubundi zigiye gushirira hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twateye akajisho hano ku ngabo z'u Burundi tubabaza uko babyumva n'uko babifata, bavuze yuko iri ngiri ari itegeko ndetse bajyanwayo batabishaka, dore ko uvyanze ngahita afungwa nk'uko bamwe bagenda babihamiriza, kandi bavuga yuko amafaranga bivugwa ngo bahembwa ndetse bahabwa na leta ya Kongo, aya mafaranga nta n'igiceri cy'icumi bari babonaho, bityo bakikoma ubutegetsi. Nubwo ababitangaje batubujije kuba twavuga amazina yabo, gusa nuko nguko bari kuvuga yuko ubutegetsi bukomeje kubariramo, bakomeje n'ubundi kuba bakwikiriza nyiricubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ni mu gihe abatavuga rumwe n'ubutegetsi bo bagaragaje ko iki ari igihombo gikomeye cyane hano ku Burundi, kuba buri gutakaza ingabo ku basirikare abasirikare, kandi iyi ntambara itareba igihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi nacyo ngo gifite ibibazo byinshi cyane, bakaba rero bari kuvuga yuko ibi ngibi bizateza ingaruka nyinshi hano mu gihugu cy'u Burundi, nubwo Antoine Felix Tshisekedi ndetse na mugenzi we General Major Evariste Ndayishimiye akomeza kugenda abihakana, avuga yuko ibi ngibi ngo ari inyungu ku gihugu ndetse ngo ari ukuba batabara abaturage. Nubwo ibi ngibi abivuga, ariko ashinjwa na benshi yuko ibi ngibi n'ubundi bizagira ingaruka zikomeye cyane cyane ku gihugu cy'u Burundi. Munyemerere twihuse cyane tujye ku mugambwe wa Sene utamerewe neza muri iyi minsi, dore ko hakomeza kugenda hasohoka amakuru menshi cyane hano kuri uyu mugambwe wa Seneri, bivugwa yuko uyu mugambwe ufitanye ibibazo bikomeye cyane n'umugambwe wa leta CNDD-FDD, dore ko bikomeza kugenda bivugwa ko uyu mugambwe wasenyuwe ndetse utakibarizwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ni mu gihe abahagarariye CNDD-FDD umugambwe uri ku butegetsi uhagarariwe na General Major Evariste Ndayishimiye bavuze yuko
seneri itemerewe hano mu gihugu cy'u Burundi kuba yakora ibikorwa ibyo ari byo byose ngaha mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu makomine agiye atandukanye. Wahise uhagarikwa ndetse amakuru akagenda avuga yuko bamwe bagenda bicwa b'uyu mugambwe wa seneri, abanyamuryango b'uyu mugambwe wa seneri. Bikaba amakuru yasohotse noneho biri kuvuga ko abakenyezi babiri batawe muri yombi ndetse bakanafungwa, dore ko abahagarariye seneri bari kubihamya bavuga ko abo bakenyezi babiri baburiwe irengero bitazwi neza aho bari. Bamwe rero bakaba bari kuvuga ko bafunzwe ku mpamvu zitazwi, abandi bakaba bari kuvuga ko bashimuswe ku mpamvu zitazwi. CNDD-FDD ikomeza gushinjwa ibintu byinshi cyane ugereranyije nk'umugambi uri ku butegetsi wagakombye kuba utanga akarorero ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Bikaba bivugwa yuko uyu mugambi wa seneri n'ubundi ukomeje kwivanga mu bwicanyi bugiye butandukanye ndetse no kubangamira amashyaka agiye atandukanye, political parties ngaha mu gihugu cy'u Burundi. N'ubundi imigambi igiye itandukanye ikaba itagira amahoro, dore ko byahamirijwe n'abanyamuryango cyangwa se abamembers mu ndimi z'amahanga bavuga yuko uyu mugambi uri ku butegetsi wa seneri ukomeza kwivanga mu bikorwa by'ubwicanyi ndetse no gukandamiza izindi political parties zibarizwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Bikaba bivugwa yuko ngaha batigeze bagira amahoro, dore ko amaruswa yagiye atangwa mu bamembers ba seneri kugira ngo bave muri uyu mugambwe bajye muri CNDD-FDD. Ni mu gihe kandi Agathon Rwasa uhagarariye uyu mugambwe wa seneri we yavugaga ko yandikira leta amamenyesha cyangwa se amaretazi agiye atandukanye aho ko ibibazo bigiye gukemuka, ndetse yahamagariye abamembers ba seneri kuba bakora inama bagakemura ibibazo biri kubarizwa hano muri seneri. Ariko Agathon Rwasa nubwo yagiye atanga ivyo birego ndetse n'ibyo bibazo muri leta iyobowe na General Major Evariste Ndayishimiye, ntago yumvishwe ndetse nta nubwo bigeze bamuha amatwi ngo bamwumve, ahubwo bahise batangaza ko ivyo nta shingiro bifite, ahubwo ngo umugambwe wa seneri uhagaritswe mu gihugu kugeza igihe kitazwi. Amakuru ariho rero bikaba biri kuvuga ko abangaba bari kugenda batabwa muri yombi gake gake, bakaba bari kugenda batangwa bafungwa, mu by'ukuri bagenda baburirwa irengero ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Bikaba biri kuvuga yuko rero ahangaha igihugu cy'u Burundi n'ubundi gikomeje kurangwamo ubwicanyi cyane cyane mu ntara zigiye zitandukanye, cyane cyane Bitoke. Ni kenshi cyane twumva amakuru ndetse nayo tugenda dukurura mu mbonesha zacu zigiye ziri kure cyane, zikunda kutugezaho amakuru zitugezaho ngaha mu gihugu cy'u Burundi Kibitoke ndetse na Bubanza. Izina n'ubundi zibasiwemo ubwicanyi bugenda bukorwa n'abantu batazwi, ndetse bikaba bivugwa ko abantu bakomeje kugenda bahohotezwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Munyemerere aya makuru twihuse cyane twerekere ku rugamba ruhanganisha igisirikare cya leta FARDC ndetse n'umuhari wa M23, turebe amakuru ari kuhavugwa, amakuru agezweho. Ubu ngubu biri kuvugwa ko umuhari wa M23 uhanganye bikomeye cyane n'igisirikare cya leta FARDC, dore ko biri kuvugwa ko M23 ku munsi w'ejo yiyerekanye bidasanzwe, ndetse n'uyu munsi ikaba iri kwiyerekana bidasanzwe ku basirikare ba SADC. Ese ubundi abo basirikare ba M23 benshi bakomeje kwibaza bati igisirikare cy'u Burundi, igisirikare cya Tanzania, South Africa, SADC, ingabo za MONUSCO, abacancuro FARDC, Wazalendo, Mai Nyatura, abo bose barwanirira FARDC, barwanira Antoine Felix Tshisekedi. Ariko mu by'ukuri benshi bakavuga batese uyu mutwe ukomeje kunanira Antoine Felix Tshisekedi ni mutwe nyabaki n'ubundi ukomeje kunanirana, ukomeje kugaragaza ko urushingufu igisirikare ndetse na leta yose ya Antoine Felix Tshisekedi. Ibi ni ibikene mu gihe ibyo byakomotse ku makuru yavuzwe ejo yuko SADC yakubitiwe hariya mu mujyi wa Sake mu nkengero z'ahangaha, mu gihe M23 ihamiriza amakuru ivuga ko yanyanyagije abasirikare ba SADC bose bagakwira imishwaro bakiruka. Ni amakuru n'ubundi turi kugenda dukurura, ariko saho honyine, dore ko no ku musozi wa muremure isasu riri kuvugwa kuri ubu
wabo. Aka kanya rero bikaba bikomeje gukomera cyane ngaha mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru akaba akomeje kugenda atugera ari nako natwe tuyabagezaho, dore ko biri kuvuga ko abasirikare bagera ku 8 ba SADC bamajije kugera hasi bikomeye cyane, bakomeje kwitaba Imana. Ni amakuru turakomeza kugenda dukurikirana ndetse tureba ku ngabo zacu z'igihugu cy'u Burundi, abasoda bacu n'ubundi bahereye hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, bakomeje nabo gukora iyi migwano yahanganisha igisirikare cya FARDC ndetse na M23. Mwakoze kubana natwe muri aya makuru yaragezweho. Ciao ciao.